Cainar mazé sabmerin asé dé 78 gán, ar Amerikar mazé sabmerin asé dé 68 gán. Cainar mazé bicí asé sabmerin Amerikattú baré. Cainar mazé earkraf keriyar asé dé diyán, ar Amerikar mazé earkraf keriyar asé dé 11 gán. Amerikar mazé earkraf keriyar Cainattú baré bicí asé. Helikoptar keriyar, helikoptar keriyar Cainar mazé asé dé tinnán, ar Amerikar mazé asé dé helikoptar keriyar nouwán. Amerikar mazé helikoptar keriyar Cainattú baré bicí asé. Etek helikoptar, etek helikoptar Cainar mazé asé dé 281 gán, ar Amerikar mazé asé dé etek helikoptar 983 gán. Amerikar mazé bicí asé etek helikoptar Cainattú baré. Especial micon earkraf, especial micon earkraf Cainar mazé asé dé 112 gán, ar Amerikar mazé asé dé especial micon earkraf 731 gán. Amerikar mazé bicí asé especial micon earkraf Cainattú baré. Total populecon, total populecon Cainar mazé asé dé 141 koti 5 lak 39 házar 758 zon. Ar Amerikar mazé asé dé total populecon 33 koti 73 lak 41 házar 954 zon. Cainar mazé bicí asé total populecon Amerikattú baré. Cainar mazé men pawar asé dé 76 koti 16 lak 19 házar 469 zon. Ar Amerikar mazé men pawar asé dé 14 koti 84 lak 30 házar 430 zon. Cainar mazé men pawar Amerikattú baré bicí asé. Reaching military age annually, reaching military age annually Cainar mazé asé dé 1 koti 97 lak 47 házar 557 zon. Ar Amerikar mazé asé dé reaching military age annually 43 lak 85 házar 445 zon. Reaching military age annually Cainar mazé bicí asé Amerikattú baré. Active military Cainar mazé asé dé 20 lak, ar Amerikar mazé asé dé active military 13 lak 90 házar. Cainar mazé bicí asé active military Amerikattú baré. Reserve military, reserve military Cainar mazé asé dé 5 lak 10 házar, ar Amerikar mazé asé dé reserve military 4 lak 42 házar. Cainar mazé bicí asé reserve military Amerikattú baré. Paramilitary force, paramilitary force Cainar mazé asé dé 6 lak 25 házar, ar Amerikar mazé paramilitary force nái. Military earkraf, military earkraf Cainar mazé asé dé 3284 gán, ar Amerikar mazé asé dé military earkraf 13,300. Amerikar mazé bicí asé military earkraf Cainattú baré. Fighter pilot, fighter pilot Cainar mazé asé dé 1199 gán, ar Amerikar mazé asé dé fighter pilot 1914 gán. Fighter pilot Amerikar mazé bicí asé Cainattú baré. Attack aircraft, attack aircraft Cainar mazé asé dé 371 gán, ar Amerikar mazé asé dé attack aircraft 843 gán. Amerikar mazé attack aircraft Cainattú baré bicí asé. Transport aircraft, transport aircraft Cainar mazé asé dé 288 gán, ar Amerikar mazé asé dé transport aircraft 962 gán. Amerikar mazé bicí asé transport aircraft Cainattú baré. Trainer aircraft, trainer aircraft Cainar mazé asé dé 397 gán, ar Amerikar mazé asé dé trainer aircraft 2634 gán. Amerikar mazé trainer aircraft Cainattú baré bicí asé. Tanker fleet, tanker fleet Cainar mazé asé dé sair gán, ar Amerikar mazé asé dé tanker fleet 568 gán. Amerikar mazé tanker fleet Cainattú baré bicí asé. Helicopter fleet, helicopter fleet Cainar mazé asé dé 913 gán, ar Amerikar mazé asé dé helicopter fleet 5584 gán. Amerikar mazé bicí asé helicopter fleet Cainattú baré. Combat tank, combat tank Cainar mazé asé dé 4950 gán, ar Amerikar mazé asé dé combat tank 5500. Amerikar mazé bicí asé combat tank Cainattú baré. Armored vehicle, armored vehicle Cainar mazé asé dé 1,74,300, ar Amerikar mazé asé dé armored vehicle 3,03,553 zon. Amerikar mazé bicí asé armored vehicle Cainattú baré. Self propelled artillery, self propelled artillery Cainar mazé asé dé 2795 gán, ar Amerikar mazé asé self propelled artillery 1000. Cainar mazé bicí asé self propelled artillery Amerikattú baré. Towed artillery, towed artillery Cainar mazé asé dé 1434 gán, ar Amerikar mazé asé dé towed artillery 1339 gán. Cainar mazé towed artillery Amerikattú baré bicí asé. Rocket projector, rocket projector Cainar mazé asé dé 3145 gán, ar Amerikar mazé asé dé rocket projector 1716 gán. Ar Cainar mazé rocket projector Amerikattú baré bicí asé. Navy fleet, navy fleet Cainar mazé asé dé 730 gán, ar Amerikar mazé asé dé navy fleet 400 84gán. Cainar mazé nevi filet Amerikattú aró bicí asé. Friget, friget Cainar mazé asé dé 43án, ar Amerikar mazé friget nái. Navel korvet, navel korvet Cainar mazé asé dé 72gán, ar Amerikar mazé asé dé navel korvet 22án. Cainar mazé navel korvet Amerikattú aró bicí asé. Ofcor petrol bizel, ofcor petrol bizel Cainar mazé asé dé 150án, ar Amerikar mazé asé dé ofcor petrol bizel 10án. Cainar mazé bicí asé ofcor petrol bizel Amerikattú aró. Main warfare filet, main warfare filet Cainar mazé asé dé 49án, ar Amerikar mazé asé dé main warfare filet añctogán. Cainar mazé bicí asé main warfare filet Amerikattú aró. Destroyer filet, destroyer filet Cainar mazé asé dé 92án, ar Amerikar mazé asé dé destroyer filet 50án. Cainar mazé bicí asé destroyer filet Amerikattú aró.